Ya meri tabi basa ngagai bala kita peninga ti begulai enggau aku alai kitai deka mendingka baru tampung cherita Sigau ti dikarang Madeline Lucy ke sekali tu ba tusun ti keenam. Nyadi ba tusun kelima dia aku ngeleka ke cherita Sigau tu ba senentang utau ke nyau makin jauh sejauh da menyadi. Oh besidi ke bekau jelu. Amat enda nemu agi kenu ku pemalat bekau jelu ba endur nya dia dah. Tang meh iya tu tadi ku kita. Tak lalu nadai ka tepeda ke siku jelu sekumbang ke besidi nya tadi dah. Tang ke diatu kitai ngeleka ke tudah utau tu enda lama menyadi au sesempa ilum pinang. Kitai nyau deka ngenang tudah beji ke sama bela nyidi nengah lebak da baruh dedin dah tadi. Beji tu tadi ku kita. Nadai tak bangat nyengala lama iya ti nyidi menyadi. Alai iya nya tadi tepeda ke siku babi ke numbas iya pemesai. Au enda chamang orang empu dia iya pan lalu numbuk babi nya ngena sangkuh. Peda deh kena. Aa nama agi deh. Babi nya pan lalu rebah dia. Iya pan lalu beguai napatka babi ke udah rebah ditumbuk iya nya tadi deh. Au lalu ditanggung dikedalka iya ngagai belakang lebuh ti ngesan babi nya mai ngagai palan penganti ke udah disemaya seduai iya utau. Datai kenu tudah tuai dia kegining iya nya tadi merening nyangka bakih iya utau ke udah datai dia. Tang meh siku nya nadai ga dipeda iya ba alai endur beranti nya menyadi. Bedau datai ditu aki utau tu pia ku Beji bejaku dalam ati diri. Iya pen lalu ngengkah ke babi nya ke atas tanah sereta lalu nuduk kediri. Udah nya Beji lalu nginsap seraya ke nganti akih iya utau ke datai dah. Abis sebatang, sebatang ga insap di tungkun ke iya. Tang bedau ga utau datai ngebus. Ari maya nya nang nyau deka tengah malam ko kita menyadi. Taja pia agi ga iya nganti. Laban ngai ninggal ke siku nya meh pia kenu ku ati iya. Nyau tengah malam ko kita. Nadai ga utau tu datai ngebus. Kini meh tunga kiah tu bejalai. Tah lalu bedau mulai kediri kitu. Enda patut ga iya enda ingat ke endur tu agi. Pia ku beji betelai diri ne. Meda utau lalu nadai datai ba alai ke disemaya seduai iya beranti. Dia ati tudah beji lalu belabuh irau iya. Ka iya nyidi baka utau nangi ga iya ngai ka ajuk enda nemu kini penunga seduai iya. Ke pemuas nya tadi dia iya berunding manah aku mulai kediri ngagai endur ke disemaya alai beranti tadi. Pia ku Beji betelai dalam ati diri. Iya pen lalu mulai kediri ngagai Munggu Lengkan endur sida tiga ke besemaya ka deka beranti deh. Datai tudah Beji da dia. Ajuk nang udah dedugau duduk nganti. Apu bendar amat seduai kiah. Pia ku Ajuk nyapa siku nya ke baru datai. Ndai nih kiah utau deh. Ku iya ga nanya baru ngagai tudah beji. Meda utau tak nadai entudi siku nya. Tudah beji apin lalu nyaut iya dulu ngengkah ke babi ke disan iya ke tanah. Udah nya baru iya nyaut. Nya meh aku ke laun tu keh agi nganti akih utau. Tang meh iya tak lalu nadai datai ngebus ari jalai ke sidi iya tadi. Kami duai ga beserara meda bekau jelu nyau lichau kin kia. Iya nengah jalai atas, aku lalu nyidi nengah lebak da baruh agi. Kami duai semaya beranti ba endur ke beserara nya. Sapa dulu datai nganti dia. Lama ga aku nganti iya tadi. Nya enda liat agi ati nya aku mulai kediri kitu. Ka ngemai deh ngiga iya kah. Pia ku Beji. Apu kini ka kih utau nya deh. Aram meh tuang ngiga iya kah. Nyidi jalai iya tadi. Pia ku Ajuk mai akih Beji nama nya deh. Au seduai iya pen lalu nyidi jalai utau ke atas kin. Bejalai kenu seduai iya menyadi nitihka bekau abi kaki utau betengauka api suluh enggau panchar bulan ke agi keleman maya nya. Lama seduai dua nya bepusin-pusin ngiga sebelah nya deh. Tang meh kena iya utau menyadi tetap nadai dipeda. Ka ngangau, enggai ga nyadi dikangau laban malam becha. Dini nya tau bekangau? Pia ku Ajuk ga bejaku betelai enggau akih Beji. Parai tau utai bukai ke nyaut. Pia ku Beji ga menyadi. Nya meh kebuah ke enggai nyadi dikangau ke malam baka tu kia. Udah ga tu ba kampung puang. Pia ku Ajuk ga. Au hari maya nya, nya udah dini hari dalam. Menyadi. Ajuk seduai Beji agi ngemajakka pengawa seduai iya besidi ke bekau tudah utau ke atas agi. Nitihka bekau abi kaki ke bisi dipeda. Pemuas seduai ke nyidi abi kaki siku nya ngujungka seduai iya tak nadai agi meda bekau utau. Tak abis naka nya dia abi indik kaki iya nya tadi. Meda bekau iya tak naka nya dia. Seduai apan lalu sesegap nguji ngiga sebelah nya dia. Bendar kenu seduai iya neresa babas da dia dah menyadi. Tang meh nadai ga seduai tetemu ke tudah utau. Dini meh ake utau nadai ga meda bekau iya ke bukai tang semina sebelah tu aja. Pia ku aju. Au nyu abis sebelah nya dia alai seduai iya begiga ke tudah utau. Tang meh utau menyadi nadai dipeda kenaya jauh ke bisi dipeda tubuh ku kita. Aa udah nya ajuk pan lalu mai beji ngetu dulu. Dulu dulu tu akih nya udah abis sebelah tu diteresa alai tu begiga. Nyangka iya bisi tepejuh ke bukai kini kah. Pia ku ajuk betelai enggau bakih iya beji. Au seduai sama nuduk kediri ngetu belelak dulu. Ditu meh tu akih nganti hari ketawas. Nama nadai ga akih utau mulai kediri pegila. Ka pen enda. Begiga ngena chara bukai ga kitai. Pia ku Ajuk nelai akih iya beji. Nyadi Ajuk tu tadi endang udah bisi pengasai iya menyadi. Iya ngagai tudah utau tu ke tak tau tesat enda tepulai kediri agi. Iya ngasaika bisi utai da udah nyadi ba tudah utau. Tang iya agi diau diri aja apin deka bemunyi madah ngagai akih iya beji. Au leka ka kitai dulu ajuk seduai beji tu ditu dulu menyadi au. Diatu kitai pulai baru nyau ngenang tudah utau. Nyadi tudah utau ke nyidi bekau jelu nya tadi menyadi sigi lalu enda ngetu iya seruran bejalai berari-ari dah. Iya ke nitih bekau abi kaki jelu. Laban bisi dipeda belama ga bekau. Tang ke ngalit ke ati iya da menyadi, pemalat bekau ke dipeda tang siku pen nadai meh jelu ditemu iya. Pemuas ke bejalai reregap betenggau ke senawah bulan ke leman enggau api suluh ke mengkang agi pegai ba jari deh. Dia utau tak tekenyit ko kita. Tedadang iya nya tadi meda tak bisi langkau orang. Reregah enda jauh ari mua iya ke tetegi ngetu bediri. Amat tak ukai bebula tekenyit tudah tuai menyadi meda tak bisi langkau orang dah ba puak kampung puang nya dia. Apu, sapa enda meh orang bempu langkau tu? Pia ku anak ati tudah utak betelai kediri. Au iya tu tadi lalu enda nyadi ngemajakka pejalai diri ke mua agi dah. Agi engkining langkau orang nya. Benung tudah tuai ke agi tetenjik bediri meratika langkau orang nya tadi dah. Dia tak ngangau kenu ku orang. Ari tunga dalam langkau nya. Nai lapa deta tetenjak bediri dia da wai. Lalu wai utau lalu. Niki ke langkau kitu. Lama diri ga aku dah nganti dia ari tadi. Pia ko munyi nyawa orang indu menyadi. Ngangau. Tang nyawa indu ke ngangau ke iya nya tadi dah ngasuh lalu. Utau tekenyit baru ga sereta alit ati. Oh laban orang. Nya tak nemu nama iya. sereta endang udah nyadang nganti pentai iya. Ninga munyi nyawa orang indu ke dalam langkau nya udah ngelalu ngasuh iya ngetu deh. Dia enda berasai deh. Kaki tudah tuai nya tadi tak lalu nyingkang begadai-gadai menyadi nguji niki tangga langkau orang nya. Datai kenu iya ba pala tangga. Dia iya meda siku indu sigi udah duduk nganti iya ke niki tama langkau. Tama wai utau. Lalu duduk kitu. Tu aku sigi udah nganti penatai dek. Pia ku inu nya menyadi. Utau lalu begadai mansang lalu nuduk kediri enda jauh ari indu nya tadi. Dia tudah Utau berati ke indu nya. Naka ka pemajik gamal indu nya dipeda Utau. Buk iya panjai merundai ngampuh ke baruh punggung iya. Kulit beberak menyadi burak tampak. Nadai kala Utau udah meda indu ngemajik nya. Enti bini iya ukai ke sema menyadi jauh deh peraka ukai ke dua tiga depa. Au indu nya tadi lalu nyua ke iya baku sana pinang nyingkau ke iya insap semakau ke udah digulung manah dah terinsung. Au nganti ke nyelup nuchur ke ba mulut. Udah nya indu nya tadi pan lalu ngangkat kediri begadai-gadai sereta bejaku. Duduk dulu deh wai. Aku ka berapi ketua ke dapur dulu. Pia ku indu nya madah ke tudah Utau. Utau nang lalu bedau merenggu pasut jaku iya. Lalu enda betiu dah. Au baka ke bisu dah iya nya tadi dah menyadi. Aa enda lama udah nya tak apin apus. Insap tudah utau dinga ngangau inu nya ari dapur mai makai. Makai tu wai utau makai lalu ke dapur kitu wai. Pia ku inu nya nyau berengangai deh ngangau makai. Apu jampat amat inu tu berapi tak baru kesap ngata ilap peda tau udah lelidak chapak disintak. Lauk nyau ngara peneka ngauk. Pia ku anak ati Utau ninga indu nya tak udah ngangau makai. Utau pen lalu angkat mega mansang begadai deh nunga indu nya ke dulu duduk mai makai. Makai weh Utau anang malu. Pia ku indu nya ngansak Utau makai. Au laban ke lapar enda beleman Utau lalu nyingkau asi enggau lauk. Au indu nya pen pia ga sama makai ngulu ke utau. Kenyang amat perut sepai iya lebuh ke makai maya nya deh. Tang nadai ke nadai lauk dimantai ke indu nya. Au udah temu makai utau lalu duduk baru nunga sarang insap nampung insap ke memekang tadi. Indu nya lalu nyikap bekau seduai ke makai. Udah seduai sama duduk betunga, Utau lalu bejaku nanya indu nya. Ndai da wai, sapa orang enggau dik begulai da wai? Ari tadi aku nadai meda orang ke bukai. Tak semina dia aja, pia ku Utau bejaku nanya indu nya. Sigi nadai orang enggau aku ditu wai. Nang sejeman aku ke udah idup nengali diau diri. Nya alai gaga endar ati ku wai laban deh udah tetemu ke bekau nyidi alai lalu rembus ngebus datai niki langkau aku ditu. Terunan langkau ku tu udah enda ditiki orang. Pia ku indu nya menyadi bejaku nusui diri. Oh udah nya Utau majak ka nanya nguji nyidi pendiau orang indu nya dah. Tak kediri-diri mepuk kampung puang dedia dah. Tak salah jaku ku ai. Iya sapa ditu deh wai. Tak diau kediri nadai orang enggau begulai, meli-ali belangkau gegendai nadai orang enggau berimbai. Ku iya. Au deh wai. Dik ga udah nanya. Ka penda ku madah kediri. Nya da wai. Nyadi aku tu meh busun turun ke benama Dara Melika. Tau jaru dua mua. Tang anang ga deh rawan ati wai. Anang ngasuh ati baban. Laban aku ukai deka nganu ngasuh deh runggu. Enda aku majuh munuh. Semina aku deka naruh nemejuh ke deh diau jauh. Ngambi ke bisi ke sulu enggau aku berintu bisi ke ambai enggau aku begulai. Pia dah ku indu ke ngumbai diri Bunsu Enturun nya tadi menyadi. Ninga jaku indu nya tak lain munyi. Tak deka ngenan mai iya bambai idup begulai. Dia Utau lalu bejaku nyaut indu nya. Tak jampat aku nyaut deh wai. Nyadi aku tu tadi nyidi jelu sigi turun bejalai ka mih makih. Aku nyau tepejuh. Nya ke tepeda ke langkau ditu ai. Ukai betandang datai ngagai. Nya alai aku tu deka mulai kediri dulu ai. Nganti bakih aku nya da dia. Pia ku tudah Utau bejaku madah ke indu nya. Ninga jaku Utau madah kediri ka pulai. Dia da indu nya lalu bejaku iya menyadi. Anang deh wai. Anang deka nguji mulai kediri. Laban deh udah makai asi, udah ngirup ai ke diberi aku. Deh udah makai semua pemakai ke disedia ke aku. Nya alai deh udah puni. Udah buya makai asi ngirup ai. Udah buya tejingkau ke semakau, teinsap ke insap. Pia ku indu nya ku kita. Bejaku madah ke utau. Haa nama dah tudah utau. Tak padam sedu kenu ku iya nya tadi menyadi. Enda nemu diri udah terachau. Au ngetu niki langkau indu bunsun turun. Nyadi leka ke kitai dulu ga utau tu menyadi ngenang tudah ajuk seduai bakih beji ti agi beranti ke tudah utau nyau datai ke tawas. Haa tawas hari pagi nya menyadi sama bela ngusung mata kenu ku nyangka ke bisi tepeda ke tudah utau. Tang nama utai ke bisi dipeda ba bakih seduai iya siku nya ke udah lenyau tesat. Seduai nya tadi pan sama nyau enda bebunyi agi. Dudung nginsap kenu seraya meratika nisi babas nya dia. Alai ke enda lama udah nya Beji pan lalu nanya bakih iya ajuk. Nama runding dek kah? Pulai dulu tua madah ke kitai serumah bebai begiga ke tudah utau. Pia ko Beji nanya bakih iya jua. Anang guai pulai dulu tua kih. Aku agi bekira deka nguji ngidik tudah utau. Ti enda ga tua tetemu ke alai enda tebaik kia pulai ka penda bepadah ka tua pulai ke rumah. Pia ko Ajuk bejaku enggau akih iya Beji. Au kih. Aku tu semai dik. Irau endar ga ati ke tudah akih utau tu. Nya semalam udah tesat lenyau. Pia ko Beji menyadi. Au temu seduai ke nginsap ajuk lalu angkat bejalai sebelah nya ngiga bekau kaki utau. Udah iya ke tetemu ke bekau tapa kaki utau, iya lalu ngama bekau tapa nya lalu dipuchau ke iya menyadi ngiga asai. Kini ke tunga alai utau tu ke udah tesat lenyau dah. Au tudah beji semina tak ngemata bebengap mua. Semina tak meda bebesap mata dah. Lama ajuk duduk nyerungkung seraya jari iya mengkang ngama bekau tapak kaki utau. Mata iya pejam, mulut ke kulap muchau. Lebuh iya ke muchau, dia iya ngasai ke tudah utau. Endang udah datai ba siti alai ku kita menua orang ke enda ulih dipeda enggau mata puang ne. Uji meh tudah ajuk menyadi naka ulih muka jalai ke tudah utau. Au ngambi mata iya enda rapa, ati iya enda lupa. Hari nyau tinggi setinggi seduai ke dia agi mengkang nganti ngicha ke utau tu bisi datai mulai kediri ne. Au kangau ke seduai iya meh tudah utau. Ni deh ke utau. Nyaut ke ti bisi ninga. Tu kenuai mengkang nganti ngibun di ditu. Pia meh ko seduai iya menyadi rerauk ngangau ngicha ke tudah utau bisi ninga kangau. Au nya ke kalat seduai iya ke begiga ngelingi endur nya dia. Kia bebekau kia ka seduai iya rerauh ngangau. Haa nyau enda berasai ari nyau beganjak ke lemai seduai iya nyau nadai chara enda nemu agi deka nengkira ne. Tudah ajuk nyau temati kutu iya menyadi enda nemu baka ni deka chara neresa ngiga. Kengka penemu puchau ke dikembuan udah ga diuji kena nyidi pengelenyau tudah utau. Au hari nyau lemai bendar nyau udah muchur aras. Indu ngingit pen. Nyau baka kerik. Nanda ke hari nyau deka malam pegari. Meda baka nya, Beji pen nanya ajuk baru ga. Kati ke tua tu dah kih? Nyau deka malam baru hari tu. Nadai ga akih utau tu rebus ngebus, ku iya. Nya meh kih naka pengirau sereta tusah laban akih utau tu. Pulai tua ke rumah mai rita tusah. Dianti tua ditu enggai ga nyadi dah laban tua tu enda nemu maya iya ke ulih pulai baru. Neka pa enda. Mupuk meh tua mai rita tusah minta sah bala kitai serumah madah kerita tudah utau ke tesat lenyau. Pia ku Ajuk. Aa udah nya seduai iya pan lalu sama mai jelu ke bisi diulih semalam nya. Bejalai kenu seduai iya menyadi mulai kediri ke rumah panjai mai ati ke chukup tusah sereta irau. Baka ni meh. Tudah bini iya ninga pengelenyau tudah utau. Nya utai ke dikirau ke ajuk seduai beji dah maya nya. Nangi ke bini iya ngeransi tusah ati. Laban tudah utau sigi udah kala bemimpi enda manah hari. Pemuas ke seduai bejalai nya tadi ngelaban petang silau lemai alai enda berasai seduai datai ba ujung bilik sida ajuk. Ngetu niki ari ujung bilik kami tu keh. Ngambi tua sama nusui rita ngagai tudah bini utau. Nya baru tua ngenesau kitai serumah madah ke penusah tu. Pia ko Achuk mekat akih iya Beji. Beji semina ngau nadai mayuh jaku. Au seduai niki nengah tangga tanjau ujung bilik sida Achuk. Babi ke ulih lalu dingkah ke seduai dia. Ninga utai tebedarup ba tanjau da dia dah lalu pansut tudah Sendai. Apu baru datai kita wai, pia ko Sendai nyapa. Au wai baru datai, pia ko seduai iya sama sereta nyaut. Nai, ni wai utau da wai, nadai da peda. Pia ko Sendai ga nanya baru. Meda siku nya tan nadai da peda sama datai dia. Ajuk seduai beji sama enda bemunyi. Au nya kela lama nya tadi baru ajuk bejaku. Begadai tudah ajuk nusui rita penusah sida tiga ke turun bejalai nya. Nya meh wai sendai bisi penusah kami tiga ke bejalai tu wai. Tudah utau tesat lenyau. Nya kenuai ke enda pulai demalam wai. Sehari-hari tu kenuai mengkang begiga nganti iya. Tu tak pulai mai ati tusah irau ai. Enggai ga nyadi kenuai ngibun ngapa ngibun pia da tebabas din. Laban iya enda temu penunga. Nya meh wai. Maya ke bejalai seduai iya ake beji sigi besaum jalai laban enggai ngasuh iya kediri. Tang deh maya seduai iya ke nyuluh nya tadi seduai iya meda bekau jelu nyau lichau kin kia. Nya ke ngasuh seduai beserara utau ke atas lalu ake beji ba lebak da baruh. Nya meh ke ngujung ke iya lalu tesat lenyau nadai temu penunga wai. Pia ku Ajuk nyerita nusui pengepun penusah nya ngagai tudah Sendai mini utau. Naka ulih ka ku wai Sendai muchau muka jalai ngicha ke iya ninga sampi ulih mulai kediri. Tang sampai ke lemai tu tadi nadai ga iya wai datai. Nya kenuai lalu pulai bepadah minta sah kitai serumah ngambi ke sama nengkira ngiga chara kena ngenemu ke lalu mai utau pulai baru. Ninga semua utai ke ditusi ajuk seduai beji tudah sendai nyau padam sedu iya menyadi enda tepansut ke jaku agi. Nyau teduduk. Dah iya nya tadi ke ninga pia ga ai mata nyau bekerenyui nerutu mua. Nya meh wai nyangka tu meh utai ke dayu ke ati aku kena nyamai ninga iya madah kediri deka turun bejalai bendar aku nagang iya lemai kemari apin ngasuh iya mina jauh tang ga iya bangat enda ninga. Tu meh utai ke dikenggai ke aku wai. Nangi ke penusah datai ngalah. Tu nama penyadi wai. Dei nyau tesat enda beaban-aban. Lenyau enda temu dini alai beteruan. Au pia meh ku sebana tudah sendai menyadi tusah ati ke pengelenyau laki iya utau. Ajuk seduai beji lalu pansut keruai begerah madah ke penusah ke nuntung tudah utau. Ajuk lalu dulu ngagai tuai rumah Ulung. Au udah nya baru iya begerah ke puting setak ulu nyin. Nyadi tudah beji tu tadi begerah ke puting setak ili. Lalu begau meh sida serumah lemai nya menyadi. Begau ke pengelenyau tudah utau. Sida lalu baum bebai sama begiga ke tudah utau. Tumu pagi pegila. Tuai rumah Ulung dulu ngerandau ajuk sebedau mulai kediri ke bilik. Kati ba runding dek dadum? Nama utai ke ngachau tudah utau tu dah ke bendar? Pia ku tuai rumah ulun nya tadi nanya tudah ajuk. Nya meh aya pengasai ba ati aku ari utai ke udah bisi disidi aku ba alai iya ke lenyau tesat tedin. Sigi agi idup agi utau tu. Tang meh iya tu dibai utai ke ngujungka iya enda nemu jalai pulai. Nya pengasai ba aku aja aya. Enda nemu ga kitai utai ke bendar iya. Pia ku Ajuk madah ke tuai rumah Mulung. Nya mih dom arap ke tudah utau agi idup meh. Ti iya semina tesat nadai utai ngachau. Kasih ke tudah bini iya sendai. Pia ku tuai rumah Mulung. Udah ketemu baum sida lalu sama mulai kediri magang tama ke bilik diri. Tumu ruai sida serumah udah tegayam. Sama bela diau di bilik ne ngai ngibun ruai. Udah ke ninga rita utau ke lenyau nya nyeregu gelesi sida serumah. Takut sereta geli ne ninga rita utau nya tadi ke nadai temu pengelenyau ne. Tudah sendai enda ibuh ke dikenang menyadi seruran ke berai naik mata iya ngenang laki utau ke bedau temu pengelenyau. Ajuk enggau seduai bini iya, enggau beji seduai bini iya ga. Sigi enggau tudah sendai nguan bilik sida. Ngai nejuk ke tudah iya nya kediri dia dah. Anang deh kelalu irau ai, pegila kitai sama besaup begiga ke laki deh utau. Pia da ku bini ajuk seduai bini beji ngenyamai ke ati tudah sendai dah. Tang meh sendai tetap nangi irau ati laban iya nemu laki iya utau seruran jai mimpi dah. Malam nya, Sendai endang enda ngelelapka mata iya menyadi seruran irau ngingatka laki iya utau ke bedau temu dini alai. Nyadi tudah ajuk menyadi nyangka ke bai kelalu lelak sereta muntau dah dia dah enda berasai iya nya tadi tak lalu lelak tinduk atai enda ngenyena-nyena nya. Tinduk iya nya menyadi lalu bisi kenyang. Iya tu tadi menyadi tak asai ke nurun ngenan bubu. Benung tudah tuai ke kenuh ngaga tampun bubu. Dia iya tak tekenyit ninga nyawa orang bisi ngangau. Nyawa orang ke ngangau nya datai ari tinting kena jauh ari iya ke ngenan bubu nya dah. Apu nama ga deh kih tak tetungging ba ai sungai nya dia. Pia kenu ku munyi nyawa orang ke ngangau nya dinga iya. Malik tudah ajuk tadi ngagai munyi nyawa orang nya. Tekenyit amat iya meda tak agi iya utau ke ngangau. Apu dik kih ngenan bubu aku kih. Kitu kih enggau aku ngaga tampun bubu tu ditu. Irau amat aku ke dik kih. Sehari semalam kenuai ake beji ngiga dek. Di lenyau tesat nadai pulai ngagai alai kitai tiga ke berantai. Pia ku Ajuk. Pulai ke rumah panjai kenuai ake beji nyau begau ga kitai serumah ninga rita dek ke tesat lenyau. Bini dek sendai naka pengirau sereta tusah ati ke dek kih. Seni nya enda ga dek tak rembus ba aku ke ngenan bubu tu kih. Pia ku tudah Ajuk. Aram kih pulai tua. Ngambika kitai serumah badu irau. Kelebih agi bini disenai kih. Pia ku Ajuk. Tang meh utau tu menyadi. Baka kena gaga enda gagit betemu enggau Ajuk. Au iya nya tadi enda beguai betanya kerita ku kita. Pia mega enda ngansak ngagai siku nya betunga mua dah. Iya nya tadi tak mengkang betetenjik enda nginsit ari endur iya ke ngangau nya tadi. Meda siku nya baka ke nadai pengawa enggau iya au tejauh perening mata dia ajuk nanya iya baru. Nai lapa deh keh tak baka ke enda teleba tak sesiga gaya iga ka sehari semalam tesat lalu nyampat nai ingat. Pia ku ajuk tu tadi seraya ke nundi siku nya deh. Tang meh utau mengkang tetegi bediri ko menyadi. Mimit pan iya enda meh nginsit. Tuchum pen enda meh iya ninga tundi tudah akih iya ajuk. Nyadi cherita sigau ba tusun ke enam tu dilengka ka aku ba ditu dulu au menyadi. Nya alai nganti aku datai nampung iya baru ba tusun ti nangkan ke tu. Nya alai mupuk dulu aku menyadi nya aja. Terima kasih.